Minnst 4.500 voru handtekin í Rússlandi í dag fyrir mótmæli, fleiri en nokkru sinni fyrir 20 ára valdatíð Pútins. Lögreglan barði fólk með kylfum og beitti rafbyssum. Sóttvarnalæknir hefur ekki lagt til við ráðherra að létta á takmörkunum. Vegfarendur sem fréttastofa tók tali eru þolinmóðir og hrís hugur við að slaka á ofsnemma. Grímuskyldan hefur valdið heyrnarlausum og heyrnarskertum ýmsum vandkvæðum síðustu mánuði. Dæmir að þeir sem reiða sig á varalestur hafa ekki getað stundað vinnu sína. Slitlagið á vegköflum á sunnanverðum Vestfjörðum svo illa farið að hámarshraði hefur verið lækkaður úr 90 í 30 km hraða á klukkustund. Bæjarstjóri Vesturbyggð segir að tryggja verði öryggi vegfarenda. Þegar skrautið hefur verið tekið af jólatrjám Borgfirðinga og slökkt á seríunum, þá taka geiturnar á Háafelli í Hvítársíðu við trjánum og éta þau. Komið sæl. Rússneska lögreglan barði fólk með kylfum og handtók minnst 4.500 manns í dag við mótmæli til stuðnings Alexei Navalny. Aldrei hafa fleiri verið handtekin fyrir andóf í 20 ára valdatíð Vladimirs Pútín. Skilaboð stjórnmalda eru skýr. Hvers konar andóf og mótmæli eru ekki liðin. Þau sem voru á staðnum lýsa atburðum þannig að brot þeirra handteknu séu einfaldlega að mæta á staðinn. Enda höfðu yfirvöld ekki gefið leyfi fyrir mótmælunum. Mótmælt var allt land og í minnst 80 borgum var fólk handtekið. Talsmaður Pútíns hefur ítrekað sagt að hann hræðist ekki Navalny og hans fólk. Viðbúnaður í dag var hins vegar gríðalegur. Miðborg Moskvu var lokað og fólki smalaði upp í rútur leið og það mætti. Mótmælendur reyndu að finna sér nýja staði en lögreglan leitaði þau uppi. Mótmælin eru til stuðnings stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny sem var handtekinn fyrir 2 vikum þegar hann kom til Moskvu frá Berlín. Þar hafði hann dvalið í 5 mánuði eftir að eitrað var fyrir honum í ágúst. Fjölda myndskeiða eins og þessu hefur verið dreift á samfélagsmiðlum sem sýna ofbeldi lögreglu í Sankt Pétursborg. Пришло смотреть реакцию там товарища Путина, Ротенберга и всю остальную вот эту вот, извините меня, хрень. Но я так думаю, что, понимаешь, когда становится смешно, то это начало конца для них однозначное. Rússneskur mannréttindasérfræðingur og dósent við háskóla í Sankti Pétursborg og Moskvu segir mótmælendur vita af hættunni en mæta samt. You might be arrested, you might be detained, you might be fined for a serious amount of money within the Russian legislation. And this is also the risk of the police violence. Rússneska lögreglan hafi oft ekki hikað við að beita ofbeldi þegar fólk hafi safnast saman til stuðnings stjórnarandstæðingum. And of course the official authority never investigated these cases. In opposite, they opened their case, they have opened the case against Dusko protesters. Hann segir handtöku Navalny og myndskeið sem hann birti á dögunum af 17.000 fermetra glæsihöll sem Pútín á að hafa byggt við Svartahaf, hafa ítt við fólki. Erfitt sé þó að segja til hvort atburðir síðustu vikna marki almenna hugarfarsbreytingu í Rússlandi. We cannot trust the measurement done by this institution. And that's why very difficult. Well, at least there is no relevant, no trustful information to follow this regard. Ekkert koronavírusmit greindist innanlands í gær samkvæmt bráðabirgðaniðurstöðum. 6 greindust við landamærin. Ekki liggur fyrir hvort þau voru virk. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir hefur ekki lagt til við ráðherra að slakað verði á takmörkunum í ljósi fárra smita. Þegar leitið á innanlandsmit í janúar þá sést að smitin eru fá. Flest voru þau 11. 7. janúar, þann 3. og 8. voru þau 10 og svo 6. þann 12. Aðra daga hafið verið 5 niður í ekkert. Ef undan skilin nýjársdagur, þegar engin sýnataka var, þá hafa verið 4 smitlausir dagar og það allt síðari hluta mánaðarins þar af ekkert í gær og ekkert á fimmtudaginn. Á upplýsingafundi á fimmtudaginn sagði sóttvarnalæknir að ekki væri útilokað að hægt yrði að slaka á núna næstunni. Sóttvarnalæknir svaraði spurningu fréttastofu neitandi í dag það hvort hann hefði lagt til við ráðherra að létta á einhverjum þeirra takmarkana sem gilda til 17. febrúar. Regluna tóku gildi 13. janúar og síðan hefur smitum fækkað og Ísland orðið eina græna landið í Evrópu samkvæmt evrópsku sóttvarnastofnuninni.
Sákvæmt mjög óvísindalegri könnun fréttastofunar, þá er fólk bara ennþá frekar sátt og er til í að halda þessu áfram. Finnst þér þetta að minnka þessar reglur? Nei, ég ekki. Ekki á meðan COVID alveg stórt enda, sko. Mér finnst bara að vettum svona að passa okkur, sko. Nenni ekki að fara í aðra bylgi og eitthvað svona vesen, sko. Mér finnst alveg kannski að slaka aðeins, en þá missum við dörglega allt úr böndunum, sko. Ertu hann að leiðast? Já, mjög. Ég vil bara hætta að vera með þessa grímur á mér, sko. Og komast í venjulegt skólastarf aftur og svona. Ertu orðinn þreyttur á þessu? Nei, allt í lagi. Ekkert mál að ganga með grímu? Nei, nei, það bara allt í lagi. Hvað finnst þér svona helst sem að pyrra þig? Að bara þurfa að vera með grímur inni. Þannig að þú ert orðinn svona kannski smá leið á þessu? Já, svolítið. Já. Svona erfitt að fá vinnur og svona út af þessu. Það er svona, það er mjög gott að það sé að minnka smitin, en maður vill heldur ekki vera of fljótur að slaka á vörnunum. Þannig að þau fari bara að blossa upp aftur. Þannig að, já, mér finnst það allavega mjög fínt eins og ég er alveg til í að vera með grímu til að vernda sjálfa mig og aðra. Er það orðin langið eftir því að þessar reglur verði slakað á þeim? Ekki með að þarf að hafa þetta í gangi, það er það bara þannig. Já. Það er bara hlýð með því. Það, ekki spurning. Vatnamælingamenn Veðurstofunnar byrja í fyrramálið að laga mælingaskúr við Jökulsá á Fjöllum. Hann fór á hliðina í Krabbaflóðun á þriðjudaginn. Sumar leiðslur slitnuðu í atganginum og vefmyndavél aflagaðist. Mælingar hafa þó haldið áfram að berast Veðurstofunni. Vatnshæðin hefur síðustu klukkutíma verið undir 520 cm og hefur ekki verið lægri síðan á föstudag. Þjóðvegur 1 yfir brúna yfir Jökulsá er lokaður frá klukkan 6 á kvöldin til 9 á morgnana. Samgönguráðherra segist jákvæður fyrir gangagerð á milli þéttbýlisstaða á sunnanverðum Vestfjörðum. Hámarshraði á hluta Bíldudalsvegar hefur verið lækkaður síðustu mánuði vegna ónýts slitlags. Á tveimur köflum Bíldudalsvegar á milli Bíldudals, Tálknafjarðar og Patreksfjarðar hefur hámarshraði verið lækkaður úr 90 niður í 30. Slitlagið þar er mikið skemmt og sumstaðar farið af með öllu. Vegurinn er ónýtur og þarf á að endurbyggja 10 km kafla sem myndi kosta hátt í milljarð króna. Á milli þéttbílanna eru tveir fjallvegir, Miklidalur og Hálfdán, sem fólk fer á hverjum degi til að sækja vinnu og þjónustu. Samfélagið á sunnanverðum Vestfjörðum hefur kallað eftir að göng komi í stað þessara fjallvega. Það eitt af því sem hefur verið ávarpað allavegana af heimamönnum, sveitastjórn. Og hefur komið til okkar og verður á nefa tekið til skoðunar í næstu samgönguáætlun. Hvernig líst þér á þetta? Ég held að framtíðin liggi í því að bora götu gegnum fjöll og stytta þannig leiðir með öruggari hætti heldur en að fara yfir fjallgarða. Bæði Tálknafjarðarhreppur og Vesturbyggð hafa kallað eftir jarðgöngum hingað á sunnanverða Vestfirði. En jafnvel þótt að göng fari á áætlun þá þarf samt að keyra þessa erfiðu fjallvegi í þó nokkuð tíma í viðbót. Og burt séð frá mögulegum göngum, þá er hættunni boðið heim með ónýtum vegum þar sem miklir þungaflutningar fara á hverjum degi. Þannig að það sem stendur okkur núna næst er það að tryggja þá vegagerðinni fullnægjandi framlög til þess að það sé hægt allavega að tryggja öryggi farþega sem fara hér þessa vegi. Mætti þá jafnvel veltaði upp að það er ekki einungis þessi vegur sem undir í þeim málum? Nei, við sjáum skemmdir líka bæði í Patsfirðinum í botninum og á Kleifaheiðinu og Barðaströndinni. Þannig að það eru margir vegkaflar hérna sem eru verulega að fara að sjá á og bara mikilvægt að það verði veitt viðhaldsfé í að lagfara þessa vegi. Flokkshollusta fer minnkandi og kosningaþáttaka minnkar á sama tíma og innsmálshreyfingar eflast og vaxa. Þessar hreyfingar eru farnar að hafa afgerandi áhrif til samfélagsbreytinga, þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. Hann á ekki vona á að koronaveirufaraldurinn hafi afgerandi áhrif á fylgi flokkana í komandi kosningum. Listar flokkana sem bjóða fram í alþingiskosningum í haust munu skýrast einn af öðrum eftir því sem líður á vorið. Útlit er fyrir að nýju flokkar hið minnsta bjóði fram til alþingis í haust. Ólafur Þórn Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði, er ekki viss um að hið undarlega ástand sem fylgir koronaveirunni hafi mikil áhrif á pólitíkina framundan. Ríkisstjórnin hefur fengið meira fylgi heldur en undanfarnar ríkisstjórnin þó að hafi vísu verið að minnka en þá hefur stjórnin bara mælst tiltölulega vinsæl en stjórnarflokkarnir hafa verið að fá mun minna fylgi það hefur munað 10-15% á fylgi eða stuðningi við ríkisstjórnin annars vegar og stuðningi við stjórnarflokkana hins vegar og ég á ekki vona á að pláan hafi nein bein áhrif á kosningarnar. Kjörsókn hefur farið minnkandi á undanförnum árum.
Hún var í kringum 90% þar til aldamótin en er nú komin niður í 80%. En má merkja straumhverfi í pólitískri þáttöku með tilkomu stafrænnar tækni og einsmálshreyfingar sem kenna sig við myllumerki. Eitt af því sem að hefur engan stjórnmál síðustu áratugi er að svona einsmálshreyfingar hafa fengið aukið fylgi og það hefur orðið mjög vaxandi þáttaka í þeim á sama tíma og kjörsókn hefur minkað. Þannig að það er svolítið eins og margir kjósi frekar í staðinn fyrir að vera í starfi í hefðbundnum stjórnmálaflokkum að þá kjósið er að taka þátt á annan hátt og þessar hreyfingar við höfum séð að sumar þessar hreyfingar hafa skipt mjög miklu máli. Flokkshollusta er á undanhaldi, það eru færri kjósendur sem að halda ákveðið með tilteknum flokki og flokkunum hefur líka fjölgað þannig að það eru meiru að velja fyrir kjósendurna. Ólafur segir fátt benda til mikillar endurnýjunar á þingmönnum í haust þar sem fáir hætta. Óvissan snúist hvaða nýju nöfn munu gefa kost á sér. Mikilvægt sé að vel sé búið að stjórnmálamönnum þannig að það sé eftirsóknarvert að vera í pólitík. Eftir hrunið þá höfum við séð meira af svona illvígum árásum á stjórnmálamenn, hvort að það er tæknin eða hvort að það ólgar ennþá reiði eftir hrunið, það er ekki gott að segja. Sir Tim Moore, fyrirverandi kafteinn í breska hernum, hefur verið lagður inn á sjúkrahús með COVID-19. Dóttir hans greinir frá þessu á Twitter. Moore verður 101 árs á þessu ári. Hann vakti heimsathygli í fyrstu bylgju faraldursins í Bretlandi þegar hann gekk nágrenni heimilisins í Bedford skýri og safnaði þannig áeitum til styrktar heilbrigðiskerfinu. Upphæðin sem Moore safnaði nam hátt í 5,8 miljörðum króna. Grímuskylda hefur haft mikil áhrif á heyrnarskerta og heyrnarlausa og alla þá sem reiða sig á varalestur. Formaður félags heyrnarlausra segir marga hafa upplifað óþægilegar hindranir og miskilning í samskiptum síðustu mánuði. Við treystum náttúrulega á að geta séð andlitið, séð lesið af vörum í samskiptum þar sem við heyrum ekki. Hópurinn hefur upplifað vandkvæðin í samskiptum við aðra í verslunum, á veitingastöðum og í strætisvögnum svo fátt eitt sé nefnt. Þetta er oft stutt og einföld samskipti þar sem heyrnarskertir hafa skilið þá sem ekki kunna táknmál með því að lesa vörum þeirra. Fólk hefur upplifað mikil vandkvæði í samskiptum en flestir upplifa kannski bara eða hafa bara tekið þá ákvörðun láta sig hafa það. Ef að fólk er með grímuna þá finnst mér sko eins og ég ætla að segja sér bara eins og ég sé blind. Leið að fólk er komið grímuna að sér þá hverfa svipbrigðin og náttúrulega ég get ekki lesað vörum, minnst svipbrigðin líka hverfa. Þannig ég skil ekki neitt. Þannig getur ímyndað ykkur ef að þið væru bara alla stundi með bundi fyrir augum og sæjuðu ekki neitt. Þú veist, ég þarf að geta séð neðri hluta andlitsins. Alheimssamtök heyrnarlausra hafa sett fram leiðbeiningar hvernig fólk ber að haga sér í samskiptum við heyrnarskerta á tímum grímuskyldu. Þær snúast að mestum að sýna skilning og tillitssemi, nota skrifleg samskipti og eða færa sig fjær í minnst 2 metra fjarlag og taka þá niður grímuna rétt á meðan samskiptin eiga sér stað. Við erum háð í mínu tilviki, veist, ég sem heyrnarskert og þurfum við nota andlitið alveg og varirnar eru bara ekki fasta. Ef fólk með grímu þá bara get ég ekki átt samskipti við fólk, það er bara þannig. Hanna Lára Ólafsdóttir er hárgreiðslumeistari. Og ég bara vissi ekkert hvernig klippingu fólk vildi. Ég var að þú veist það er svo erfitt að spyrja viðskiptavinni þegar hann er með grímu, þannig að ég bað óska eftir að þeir bara tækju grímuna niður og ég færi þá í 2 metra fjarlægð. Ég fann þetta truflaði mig svo ofboðslega mikið. Þannig að ég ætla bara að bíða þangað til þetta COVID er búið og þá get ég aftur farið að vinna á hárgreiðslustofu. Ég líka svolítið upplifa að ég kannski bara í búð og það fólk að tala bara bak við mig og kalla á mig. Og þau haldi kannski bara ég sé dóni og bara sé hunds á fólki. Ég náttúrulega sé ekki fyrir aftan mig og heyri ekki. Og ég hef orðið fyrir svolítið svona óþægindum að völdum þessa. Svo kannski pikkar einhver í mér bara svolítið, orðið svolítið pirraður og reiður og ég alveg heyrðu, ég heyrnarlaus og ég náttúrulega heyrði ekki að þú varst reyna á sambandi við mér fyrir aftan. Það bara mjög gott aðeins að hafa vera meðvitaður þetta. Að það getur nú verið eitthvað annað en að maður sé nú bara dóni, bara kannski koma varlega að manni. Þetta ekki bara við sem erum döf. Þetta líka fyrir þeir sem eru heyrandi. Þeir eru líka alveg bara, hvað segir þið? Eins og segir, ég reyni bara að forðast
eins og heitan eldin að fara í búður. Ég vil bara alltaf minna fólk á að samskipti er samvinna. Framkvæmdir við byggingu 330 íbúða á Héðinsreitnum í Vesturbæ Reykjavíkur eru hafnar. Framkvæmdastjóri segir að nú sé mun auðveldara að fjármagna slík verkefni en fyrir ári síðan. Byggja þarf 3000 íbúðir á ári til þess að sinna húsnæðisþörf landsmanna. Þetta kom fram á húsnæðisþingi sem haldið var í vikunni. Þá kom fram að framboð á íbúðum til sölu hefði dregið saman rúmlega helming á höfuðborgarsvæðinu síðan í vor. Samkvæmt upplýsingu frá Reykjavíkurborg er búið að samþykkja deiliskipulag fyrir 5000 íbúðir í borginni og í fyrra hófst bygging á 1174 íbúðum í borgarlandinu. Einn þeirra staða sem framkvæmdir eru hafnar á er Héðinsreiturinn í Vesturbænum. Hér erum við að hefja uppbyggingu á 102 íbúðum og hérna mjög spennandi verkefni. Þetta eru svona smærri íbúðir. Nú erum að stíla inn á meðalstærð undir 70 fermetrum. Íbúðir sem eiga að henta bara mjög fjölbreyttum hópi fólks. Hvort sem það ungt fólk að koma sér inn á markaðinn eða fólk sem eru að minnka við sig. Anna segist eiga von á mikilli eftirspurn eftir þessari tegund íbúða á þessum stað. Stefnt er að því að setja íbúðirnar í sölu mitt næsta ár. Á lóðinni við hliðina er svo fasteigna þróunafélagið Festir að undirbúa byggingu 228 íbúða og því stefnir í að alls 330 íbúðir verði á Héðinsreitinnan fárra ára, auk atvinnu og þjónusturíma. Á sama tíma erum við að fara af stað og erum farin af stað með annað verkefni sem eru 6-700 íbúðir sem við erum að byggja á næstu 5 árum upp í Gufunesi, rétt við áburðarverksmiðjuna. Og ráðgerum að fyrsti áfangi fari í sölu þar á sama tíma. Kostnaður við verkefnin tvö hleypur á tugum milljarða. Anna segir að fjármögnun verkefnis af þessu tagi gangi betur nú en fyrir ári. Já, það er náttúrulega akkurat máli og ég held að þessi íbúðaskortur stafi meðal annars að því að 2019 og framan af ári 2020 þá voru fjármálastofnunir bara algjörlega lokaðar á framkvæmda fjármögnun. Þegar það byrja að liðkast til það, þá náttúrulega byrja að opnast tækifæri fyrir aðalins og okkur til þess að fjármagna verkefni sem við erum búin að vera með í pípunum. Þetta verkefni er búin að vera í pípunum nokkur ár. Stafrænir félagsmiðlar og efnisveitur njóta sívaxandi vinsælda, bæði hér á landi sem og annars staðar. Áskrift og notkun hefur margfaldast á fáum árum, samkvæmt neyslukönnun Gallups. Áskriftir íslenskra heimila að sjónvarpsefnisveitunni Netflix eru nú tvöfalt fleiri en fyrir 4 árum. Tvö af hverjum 3 heimilum eru nú með áskrift að efnisveitunni. Árið 2016 voru 34% íslenskra heimila með áskrift að Netflix. Áskrifendum fjölgaði 10% á ári en 16% milli áranna 2018 og 2019. Fimmtungur fólks notar Netflix daglega og rúmur helmingur notar miðilinn oftar en einu sinni í viku. Tónlistarvitan Spotify hefur leist geisladiskin af Hólmi og tvöfaldað fjölda íslenskra áskrifenda sinna á örfáum árum. 28% Íslendinga nota þá veitu daglega og helmingur notar veituna minnst einu sinni í viku. 80% Íslendinga nota Facebook daglega og 91% nota miðlinn minnst einu sinni í viku. Miðlinn er mest notaður á konum á aldrinum 25-44 ára. Fjöldi þeirra sem nota Instagram hefur ríflega þrefaldast á síðustu árum en rúmur 3 skoðar Instagram daglega. Tæpur 4 fólk hér á landi notar YouTube daglega og tæp 60% nota þann miðil minnst einu sinni í viku. 4 Íslendinga notar útvarpsefnisveituna podcast einu sinni í viku eða oftar og 9% nota þá veitu daglega. Fjöldi þeirra sem notar podcast til að hlusta á afþreyingarefni hefur margfaldast á fáum árum og merkjum á greinilegt stökk milli áranna 2018 og 2019. Það eru ýmsar leiðir til að endurvinna jólatré í stað þess að farga þeim eftir að þau hafa verið svift seríum og öðru skrauti. Í Borgarfirði sjá geiturnar á Háafelli í Hvítársíðu að koma jólatrjánum í lóg. Geitur hér á Íslandi þær borðaðarlega bara gras. Við höfum ekki, þetta eru laufætur og trjáætur frá náttúrunar hendi. Og hér höfum við náttúrulega ekki mikinn trjágróður. Og þær bara vantar viss efni, viss tréni sem þær fá úr trjánum. Og þetta er bara heilsubót, vítamín. Og þeim þykir þetta alveg svakalega gott. En annars eru þær bara fóraðar fyrst og fremst á hei eða hvað? Bara eingöngu gras og hei. Og svo þegar ég mjólka þá fá þau bara þurrkaða hafra. Þannig að þetta er mjög holt fæði. Maður sér það að þær eru sólgar í þetta. Já, þetta er bara nammi. Já, gerðu þær upp á milli jólatrjástegunda eða hvernig? Og furan er náttúrulega mýkri
En þær geta alveg sem sagt grenið líka því þær geta getið þyrnirunna alveg á þess að blikna. Nánar verður fjallað jólatré og æturnar á Háafelli og sitt hvað fleira í landanum sem hefur göngu sín á nýja og nýju ári hér eftir fréttir, veður og íþróttir. Þrátt fyrir heimsfaraldur og hækkandi aldur fyrir elsti blaðberi Bretlands á fætur eldsnemma á hverju morgni og mætir til vinnu. George Bailey varð áttræður síðustu helgi en hjólar enn hverfið eins og unglingur. Every week I read the local paper and I look at is the obituary column. If I'm not in there, I know I've got to do my paper around that day. Bailey hóf ferilinn sem blaðburðardrengur þegar hann var aðeins 11 ára gamall. Þá bjó hann í Croydon í suðurhluta Lundúna. Nú býr hann í þorpinu Headcorn í Kent á samt eiginkonu sinni. And I'm still doing a paper round, so I started earning nothing and I finished earning nothing. But if it keeps the people happy, they've got something to read in the morning because they're too old to walk down to the paper shop, I'm happy. Bailey varð áttræður síðustu helgi og nýbúinn að fá bólusetningu gegn COVID-19. Þótt hann sé almennt ánægður með starfið þá játar hann að það geti verið leiðilegt að bera út í leiðinda veri. But in the summer, it's great because the elderly people look forward to their paper. I put their post in the postbox round the village and it's great to see the flowers and hear the birds sing. I hope I'll do it for a lot longer. Og þá veðri, eftir heldur kalda tíða undanförnum, dregur nú heldur úr mesta frostinu. Ekki er þó að sjá nein veruleg hlýindi á næstunni og ljóst að hiti verður víðast hver áframundir frostmarki. Það verður úrkomu lítið á landinu næstu dag og helst vona á snjókomu öðru hverju sunnanlands. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga loknum íþróttafréttum og þar Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Danir eru heimsmeistar í handbolta eftir góðan sigur á nágrönnum sínum í Svíþjóð í háspennu úrslitaleik. Og Íslandsmet féllu á Íslandsmeistaramótinu í listhlaupi á skautum í skautahöllinni í Laugardal í dag. Og það var nóg að vera í heimsbikarnum í Alpagreinum og enski boltinn er á sínum stað. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og áður við kveðum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Minst 4.500 voru handtekin í Rússlandi í dag fyrir mótmæli, fleiri en nokkru sinni fyrir 20 ára valdatíð Pútins. Lögreglan barði fólk með kylfum og beitti rafbyssum. Sóttvarnalæknir hefur ekki lagt til við ráðherra að létta á takmörkunum. Vegfarendur á förnum vegi eru þolinmóðir og hrís hugur við að slaka of á snemma. Grímurskyldan hefur valdið heyrnarlausum og heyrnarskertum ýmsum vandkvæðum síðustu mánuði dæmir að þeir sem reiða sig á varalestur hafa ekki geta stundað vinnu sína. Slitlagið á vegköflum á sunnanverðum Vestfjörðum svo illa farið að hámarshraði hefur verið lækkaður úr 90 í 30 km hraða á klukkustund. Bæjarstjóri Vesturbyggð segir að tryggja verði öryggi vegfarenda. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar uppfærður allan sólarhringinn. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina, hafið það gott og verið sæl.